Er bir qoranta evde qırımtatar tilinde laf etmege kerek. Ve biz da tırışamız balalarnen 100% temiz tatar tilinde laf etmege. Böyle merkezler beş yıl evelsi yoq edi ve menim derdim o edi, qayda balanı bermege, çünki bala bağçası milliy gruppaları bizim yanımızda yoq edi. Ve biz Enis ocanen böyle fikirge keldik. Öyle de beş yıl evelsi Fidançıq merkezi peyda oldı. Esas kontseptsiyamız, birinciden kontseptsiyamıznı aytayıq, o şahısqa yönelgen kontseptsiya. Er bir talebede biz ayrı yıldız köremiz ve onı açmağa tırışamız. Buña esaslanıp metodikalarımıznı saylaymız ve metodikalarımız, elbette, proyekt, leyha esasına qurula ve bütün derslerimiz, kitaplarımız bunıñ etrafında quruldı. Fidançıq bu beş yıl, bu beş yıl içinde beş yönelişte çalışa, mektepliler, mektep çağınace balalar içün dersler, mektepliler içün dersler, büyükler içün dersler, oquv-metodik, oquv-metodik cıyıntıqlar, iş defterleri. Bu episi Fidançıqnıñ beş yıl içinde qazanğan tecribesi. Dersler yapam, oynayım, şeñleneyim, türlü bir şey yapayım men. Maña anam ayttı, Fidançıq bu menim ekinci, ekinci ailem. Anda men türlü bir şey ögrendim. Men sevem Fidançıqnı, çünki o, çünki anda pek çoq tatar ocalar bizi, olar bizi pek çoq Pek çoq şeylerni ögrettiler ve tatar tilini ögrettiler. Men Fidançıqnıñ mevzunı. Men Fidançıqtan çoq şey ögrendim, saymağa, oqumağa, birleştirmege, tapmağa. Ve Fidançıqta çoq şey mümkün ögrenmege, Çünki o, ana tilinde laf etile. Bu menim ekinci ailem. Men öyle aile bir vaqıt körmedim. Anda menim sevimli ocalarım, anda men bilgi alam ve çoq ögrenem, kitaplarnı oqumağa alıştım. Fidançıqta çalışqan ocaların eñ müim şeyi bu, bizim balalarımızğa ana tiline sevgilik, vetanperver duyğularını aşlamağa, bizim kelecek ziyalılarımız bu balalardan ösip çıqacaq. Ayna bu merkezde o iş yapıla ve onıñ neticelerini biz bugün epimiz köremiz.